amigos, ¿cómo están? Espero que estén de lo mejor y bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y hoy jugaremos a Minecraft, cómo hacer un tutorial. Bueno, mi tutorial no de yo mismo, no, sino que cómo hacer una fogata. Y bueno, he hecho este mundo con mis propias manos y la verdad es que esto es un mecanismo que hace mucho ruido, pero bueno. Hoy les enseñaré cómo hacer una fogata. Por fin, desde mi primer video les dije que les iba a enseñar cómo hacer una fogata. Y la verdad es que desde el primer video les dije. Y también subiré un video de cómo hacer una espada de fuego. La fogata. Oh my god. Eso puse XD. Bueno, ¿cómo hacer la fogata? Bueno, los materiales que necesitamos hoy son estos. Oh, lol. Y hoy estuve enfermo, por eso no pude hacer estos videos. Pero bueno, la tos no nos va a detener con estos videos. Y bueno, para la fogata necesitamos un espacio. Por aquí, 1, 2, 3. O sea, lo mismo, 1, 2, 3. Ponemos esta así. Hay que quedarnos. Después vamos a poner una cama para dormir. Exacto. Después vamos a poner estas paredes de adoquines. Pues bueno, los materiales son estos, los que ven. Les dejaré unos segundos. Bueno, la verdad es que hoy les explicaré de que la fogata hoy, la verdad es que no sé, pero bueno, la verdad es que, bueno, ya ustedes ya estarán pausa en el video, pero bueno, vamos a poner los bloques de pausa y vamos a arrancar este bloque y vamos a poner esto, ¿ok? Después, los bloques de pasto vamos a poner 1 y 2. Después que los soporte de armaduras, vamos a poner esto. 1, 2, 3. Hagan los que ustedes quieran, Eso es su gusto, pero que tenga que parecer como una fogata. Y bueno, y vamos a poner agua por aquí. Y ya está. ¿Ok? Y después vamos a quitar el agua. No, solamente quería que se fuera para acá, porque estaba aquí adelante y debería estar acá. Después vamos a quitar este bloque y va a tener que saltar como un sapo. Boing, boing. Bueno, lo tranquilizamos. Después vamos a quitar estos dos bloques y vamos a poner un dispensador que esté mirando hacia acá. Después vamos a quitar este bloque y ponemos lava. Después vamos a poner aquí al dispensador lava. Después vamos a poner un bloque de pasto. Vamos a poner un botón. 1, 2, para que se calme. Bueno, ya que hemos hecho esto, vamos a quitar estos bloques. Y después vamos a poner 1, 2. Después vamos a poner todo esto de 2. Y ahora vamos a poner un bloque de slime acá arriba. ¿Ok? Después vamos a poner 1, 2, 3. Vamos a poner acá los pistones, así. Y ahora vamos a agarrar la piedra, bloque de piedra rojiza. Vamos a poner uno y otro. Después, ya estará. Ya está nuestra hermosa fogata hecha y tranquila. Tenemos 2 fogatas y podemos hacer decoraciones con ella. Bueno, vamos a poner los materiales. Voy a poner los materiales aquí en este cofre. Pueden hacer diferentes decoraciones con ella. Pueden hacer como una decoración de... Si ustedes van a hacer un minijuego de que sea de Jason, pues hagan esto. Este es un tutorial para que les den la idea de cómo hacer un campamento, digamos. Pero bueno, esa es una idea. Bueno, el camión de bomberos luego se los voy a enseñar. Después enseñamos la espada de fuego. ¿Cómo hacerla? Necesitamos esto. Con los nuevos bloques que sacaron: concreto rojo, descarga de fuego, perternal y concreto negro. Bueno, primero ya sabemos cómo hacer una espada, obvio. 1, 2, 1, 2. Bueno, hay algunos que sí saben hacer unas fogatas y otros quieren saber cómo se hace. Pero bueno, hoy les enseñaré cómo hacerlo. Bueno, si ustedes quieren ponerle concreto marrón,
pues póngale así. Si ustedes quieren, a su gusto. Pues yo creo que se ve bien así. Yo creo, no, es por su gusto, eso por su gusto. O ustedes pueden ponerlo con rojo si ustedes quieren. Y después vamos a poner vamos a poner como una tipo cruz. 1, 2, 3. Así. Después vamos a poner concreto rojo, todo esto de concreto rojo hasta llegar al número 7. Con estas rayas, como estos cuadritos, vamos 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Ahora vamos a poner esto por acá. Y vamos a poner vamos a poner esto. No. Vamos a poner este bloque. Después vamos a poner esto. Si ustedes quieren quitarle este bloque, eso es su gusto. Pero si no, o así, es por su gusto. No es mi decisión, es de su gusto. Bueno, ponemos lo mismo hasta llegar el 7. O hasta llegar el bloque que está hasta acá. Y bueno, ponemos esto y esto. Bueno, ya está la espada. Y bueno, vamos a poner esto. No, este bloque no. Bueno, ahí estamos. Después, what the fuck, ahí viene un helicóptero. What the fuck. Bueno, vamos a... ¡Uy! Escuchen ese ruido. What the fuck, un helicóptero. Bueno, vamos a poner un rojo. Bueno, van a decir, ¿no has escuchado un helicóptero? No, es que hay muchos helicópteros en este día. ¿No será que va a pasar un apocalipsis zombie? Nah, no creo. 1, 2, y así. Bueno, vamos a poner esto así. Bueno, ya tenemos nuestra espada de fuego. Ahora toca hacer esto. O con el mechero. Pero más es la descarga de fuego, para ponerlo más así. Para ponerle más toque. Y ahora vamos a poner esto así. Ese es su gusto también. Pero queda más chida así. Queda más chida así, más guay, digamos. ¿Ya vieron cómo queda? Pero lo malo es que se debe de poner no, debemos de poner el fuego se prostonga, no. ¿Por qué? Porque fíjense, cuando lo ponemos así, el fuego se empieza digamos a quitar. Y no necesitamos que... Bueno, si ustedes ponen el fuego se ponga listo, quítelo. Para que se quede así con el fuego. Digamos que es una espada de fuego, o sea, del diablo. Digamos así, un ejemplo. Y bueno, ahí están nuestras dos construcciones. Espero que les haya gustado el video. Sin nada decir, un like, suscribirse, un like si les gusta, o un no like si no les gusta. Bueno, espero que les haya gustado. Un saludo y eso es todo. Adiós.